The Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited avoreng amen pen rat atangka chodetpo alam ke aputhak The Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited along achokomar do-an aphan Dhonsing Timung ahin pen bangso Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited alam ke apot klardak alamthe rat aphan kachepaklang pon. Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited along voreng kachoklemdun atum pen kedamtang arni kachesong tame padoponsi voreng amen pen tangka nangkepitang apot nangchevoi nangpo lapen Dhonsing Timung aphan ingsaivek nangji pusi kachesong pen tame kehang padoponlo. Bangso ajok Dhonsing Timung pen sitame bangso voreng alam ke aputhak lapen The Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited asai hem kanghap ponchek aputhak kethan pon ke ahoklo. Voreng amen pen tangka kepipon atum tame dolo lapen neli methang amat sitame chepidunlo. Bonsitame bangso a-bank aphan Assam government atum pen audit nangji pura kedamtang penang an arni pen Assam angkangpi pen inghap poncheklo. Lasi nanglitum ning bi nangne. Bangso a-bank kangpu pen lote nanglitum atangka sitame chelong thaiji. Lapen The Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited a-bank sitame prapjin pen ingpu pon thusi kai ateng ason sai klem ponpo pusi chethan pon. Ilitum a-head office along abangke ilitum apoisa dak dolo, hadak neli si nangjaponpo. Lalo pen ke government pen isi kamatha dolo, je government ke ketia ta unemployment youth aphan pavir klung nangpu mathathe. Lasi dak unemployment youth, laso atum dak kejon do, lapu alam ta do, lapen isi abang public money, public money pulote public kapithi akam ke sorkar ketia ta klemkle, lasi lapu tame sorkar mathavekji ladak, lasi kadokave lapu public mate employees mate la public pulote latum poisa nangkethapdun do, customer atum do, latum ta chelong-etji, asap chonghong rapet nang, lahelo neli pen paklar tung abang. Lapen bangso Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited a-bank aphan Karbi Anglong chot lapu kali, Assam angkangpi tame Assam government atum pen audit amen pen nang-inghap cheklo. Lasi nonke audit abangke tangthailo lapen bangso asai hem prapjin pen kangpulongji aphan sitame sai klembomlo. Lapen halapu tangka nangchevoi nangji pu atum an aphan sitame tangka chelong thaipo. Bonsitame masap ning chepaningding chetha pusi Dhonsing Timung pen kachiningri padoponlo. Tangte Dhonsing Timung angton pen kachethan pon alam le non ilitum arjupon sinang. 22 June, 22 June si laso order piponlo. 20 June laso order piponde pen abangke final audit nelitum dak Diphu pen chenglok, all Karbi Anglong lapen chenglok, all Assam along ta laso audit abang patang pon-etlo, final audit. Laso final audit pensi Director of Finance abang balance sheet kasemar sitame non tang pon-etlo. Lasi laso balance sheet kasemar pon tang-et pen aphi abangke non last abangke laso society board committee do, latum aphan laso aputhak mate laso hisab kitab aputhak isi hearing doji. Lake non balance sheet tang-et apotsi la non prapjin pen hearing doponpo. Hearing dodet pen aphi si office kangpuji alam abangke laso aphi si sorkar pen mathaponlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.